Na taturi lé ureuëng droeneuh, nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, wahai sahabat lôn, adakah adullakum? Adakah kamu keupingin, geutanyong lé Rasulullah, untuk lôn peuleumah bak ureuëng droeneuh manusia nyang jatah tamong dalam syeuruga, teutapi ureuëng nyan mantong inoe i donya? Dia sudah tertulis namanya di pintu sorga. Kapan-kapan dia pulang, langsung masuk sorga. Tetapi untuk hari ini, dia masih berada di dunia. Adakah kamu tahu siapa mereka? Nabi neupeugah bak geutanyoe, maka berbahagialah, bangga geuh ureuëng syiek geutanyoe. Nyoe tanyoe kana dalam dayah. Intan teuh bangga, Nabi neukheun. Geutanyong bak sahabat sira duek-duek, "Hai, hai, na taturi lé ureuëng droeneuh, nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, wahai sahabat lôn, adakah adullakum? Adakah kamu keupingin," geutanyong lé Rasulullah, "untuk lôn peuleumah bak ureuëng droeneuh manusia nyang jatah tamong dalam syeuruga, teutapi ureuëng nyan mantong inoe i donya? Dia sudah tertulis namanya di pintu sorga. Kapan-kapan dia pulang, langsung masuk sorga. Tetapi untuk hari ini, dia masih berada di dunia. Adakah kamu tahu siapa mereka?" Neujaweueb lé para sahabat, "Hana lôn turi, ya Rasulullah." "Na peureulée turi?" neutanyong lé Nabi. "Peureulée that-that, ya Rasulullah. Nyang teuh ureuëng mulia nyan, gobnyan mantong dalam donya, teutapi malaikat Allah beserta malaikat serta budiadari ka neupeumeuri lé Allah, jih nyan asoe syeuruga." Awak kah na peureulée turi? Ilôn ka kuturi. Awak kah na peureulée turi? Nyang teuh teuma ureuëng nyan, neupeugah lé Nabi, "Kalau kamu ingin melihat wajah-wajah penghuni syurga, sedangkan mereka masih di dunia, maka lihatlah kepada wajah orang yang sedang mencari ilmu agama." Ha, na roh nyoe? Roh. Ha, meunyo roh, berarti alhamdulillah. Mam nyang teukeudi kuwoe dayah bagi, murka ju lah. Meunyo geutanyoe ka tawoe hana lé roh lam kawan ureuëng jak beuet, hana lé roh geutanyoe ureuëng jak mita iéleumé agama, walaupun tajak mita siminggu sigoe, beurarti jatah geutanyoe ka geusampôh lé Allah. Selama kamu masih bersifat dengan orang yang menuntut ilmu agama, maka malaikat semuanya membicarakan dia kapan pulang. Lé budiadari tika idong di bak jeundela syeuruga. Ijeungeuk keunoe donya, bang eu keunoe woe bubagah. Ha, adek rindu. Ha. Ha, ipeugah lé budiadari. Nang keujeuet beumeuninggai di lam dayah. Ha? Beumeuninggai di teungoh tajak beuet, beumeuninggai di teungoh tajak-jak bak majlis taklim. Nyoe ureuëng droe nyang ka neujak-jak beuet, pat nyang na beuet, walaupun siat neubeudôh neujak. Ha, peue keu inoe masjid ataupun barangkapat. Pat nyang mungken tajak nyang toe deungon geutanyoe, tameudoa beuseuhat badan teuh. Kalau kamu ingin melihat siapa penghuni syurga, neupeugah lé Rasulullah, maka lihatlah kepada orang yang sedang mencari ilmu agama. Ha, dia itu manusia yang dicalonkan menjadi penghuni syurga. Na ka deungoe lôn? Nah, ci duek beugöt lé. Ha, beugagah bacut. Beuhi teuntra. Ha. Ha? Nyang po ka meugom, kai timak. Ci, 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 ci meugom. Hai, kon meunan cara muprang. Nyang meunan tamuprang, irumpok timbak udeb, irumpok timbak ie lam punyueng. Ha. Ha? Bèk le teungeut ngon jaga. Oke, meunoe potong. Ka. Dan orang yang telah diberikan oleh Allah Taala, puna ni bunoe, nafsu mutmain, akan sanggup bersabar dalam setiap cobaan. Nyoe geutanyoe teungoh tabeuet, berarti rayeuk cobaan. Putra cobaan, cobaan paling rayeuk geutanyoe teungoh tabeuet, teungoh umbo. Nyan teutangi nyang ureuëng jak saweue aneuk kan, hai tanyoe nyang jiwoe-jiwoe gampông. Tiga trok mai, trok yai, ban tapeugah mat, Rumoh icok ngon dayah. Mai tanyoe meunyoe peureulée beugeujak ma teuti uroe, peugah dayah sampoe rumoh. Mang pajan tapeugah, ka teumalem droe teuh. Nyan hana payah jak saho lé. Tanyoe cobaan paleng rayeuk inoe dalam dayah, tinggai gampông. Laén hana, nyang na, tinggai gampông, tinggai keu mak, tinggai keu adék, tinggai keu a, tinggai keu nek, tinggai keu masyik, tinggai keu abu syik, tinggai keu nek syik, tinggai keu nek pék, macam-macam. Ha, ibu dado pih. Ha. Watée tabayang gampông kan, na meujeut inoe maju tawoe. Watée trok gampông, siminén hai teudeuk. Peugah, gohlom meugreb, barô keuneuk meugreb, ka iklik glang di pantai. Pat gampông? Hana trok lé meugreb. Mantong lam teupo. Hana meurdehka lom. Gampông tanyoe hana bak peta. Teukeudi meunyoe tawoe keunoe gampông, gadôh sinyal. Nyang modern hi gampông, tapi tinggai teusiu gampông. Trok gampông, teman akrab sehari-hari, meunyoe kon uleue meuruwa. Nyan nyang biasa ngon teuh. Uroe nyoe lé-lé meuruwa keudroe teuh. Pijrok-pijrok jrapée nyang keunyambut. Tapi meunyoe inoe dayah, tinggai teukeudi gampông. Watée trok gampông, glak teuh. Gampông kah iban? Soe gét gampông kah ngon gampông nyoe? Soe ramé ureuëng jipeugah? Ramé nyoe. Soe dari gampông lôn ngon gampông kah? Jipeugah. Beujujur. Soe dari? Dari gampông lôn. Ha. Ikah ureuëng di Bandrop ka klik kah? Ha. Nyoe uroe nyoe tayue han kawoe lé. Pakon hai kadua. Pakon ilikot rumoh jih ngon ikot rumoh nyang uyueng nyan peureulée trie. Meuisée bak nyang meucutruk dalam lueng. Ha, tahu ka saya uyueng nyan tema. Gampông awak laén lagée nyan cit. Mampak gampông bèk ka peugah-peugah, ha? Nyan tanyong pak gampông bèk ka peugah-peugah. Ha, itu purah dia lah, macam luar dah. Mangat, ijih meunyo ka tatuoh nikmati udeb lam donya nyoe mangat. Nyang penting itu nyoe biasa-biasa mantong kita peugah malam-malam kau ikut. Bersabarlah, innallaha ma'as sabirin. Allah Taala habéh-habéh geubri perlindungan kepada ureuëng nyang saba di ateueh cobaan. Oleh nyan ureuëng nyang kana sifeuet mutmainnah, gobnyan akan halim, artinya punya sifat halim. Kiban makna halim? Tiada lekas marah kecuali terhadap kejahatan. Tanyoe hana beungéh-beungéh. Nyang beungéh geutanyoe watée tangieng buet salah. Nyan pih kon beungéh teuh keu ureuëng, beungéh geutanyoe keupada peurbuatan nyang salah. Keu ureuëng bék beungéh. Kaya that. Kah. Peurumoh. Asa. Ha, meunyo kaya that, wallahu a'lam. Lanjut. Di keusimpulan jih, ureuëng nyang na sifeuet mutmainnah, gobnyan yakin deungon agama Allah, hana ragu-ragu teuntang agama, putra nyang geupeurintah dalam agama lé geutanyoe akan ridha untuk tajalani. Óh lheueh nyan geutanyoe meurendahkan diri, peumbawaan hari-hari tanyoe hana sombong, hana angkuh deungon antara umat manusia, bersabar terhadap cobaan nyang ka neujok lé Allah, baik cobaan nyan sakét ataupun lain sebagainya, insya Allah geutanyoe akan sanggup talewati, karena Allah Taala beserta pertolongan Allah Taala selalu hadir kepada orang yang bersabar. Óh lheueh nyan halim, kiban halim, ureuëng nyang mutmainnah, jiwa gobnyan jiwa nyang halim, pembawaan hari-hari tenang, tidak lekas marah, apalagi sesama teman seperjuangan. Ha, nyan nyang kana ilée ét malam nyoe, insya Allah malam singoh nyang na panyang umu tasambong lagi. Ha, kajian nyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. salli.